Það verið velkomin í þráðbeina útsendingu hérna á Keflavík TV. Við erum hérna sem fyrr, ég Sindri Kristinn. Og ég Alexander. Og velkomin aftur Sindri eftir hvað, 3 vegna pásu? Já, rúmlega. Landsleikjarhlið og bikarhlið og... Ánægilegt að vera komin aftur. Já, það alltaf gaman að hverjabólti byrjar að því. En það hérna Keflavík Haukar í dag í Blúhöllinni. Þetta var áhugaður leikur. Já, við hefum harmað Hafna og töpum fyrir leiknum í Hafnarfirðinum. En nú skulum við bara hlusta á leikmannakynninguna. Númer 4, Kali Ulla Ahmad. Númer 5, Magnús Már Traustason. Númer 6, Valur Orri Valsson og bjóðum velkomin heim. Númer 7, Ágúst Orrason. Númer 8, Friðrik Guðmundur Jónsson. Númer 9, Dominika Smilka. Númer 11, Dean Williams. Númer 12, Rexi Dupri. Númer 13, Hörður Axel Viljánsson. Númer 14, Andrés Ísak Hilsson. 15, Veigar Áki Hilsson og 21, Callum Rhys Lawson. Þjálfur okkar, Hrafnir Þór Viljánsson og Grímur Jónsson. Látum við heyra áfram Keflavík! Já, Alexander, nú er búið að kynna leikmenn. Áhugaverðastu þessa leikmannakynningu er nýr leikmaður okkar Keflvíkinga, Valur Orri Valsson, kominn aftur heim. Hann að koma heim frá háskólaboltanum, Bandaríkjunum. Florida Tech háskólanum. Já, það sem hann bara búinn að vera kóngurinn. Já, bara þeirra besti leikmann. Já. Hann bara maðurinn á svæðinu, Mr. Florida. Já, en þú veist, það er þannig að þetta er 4 ára prósess. Valur fór aðeins í 3 ár, sló samt sem áður stóðsendinga með skólans. Sem er virkilega merkur árangur. Já, bandaríski háskólaboltinn er ekkert... En ekki grín. Þetta er engin bumbubolti. Nei, það er alls ekki. Sem fyrr, þá virðast allir okkar leikmenn vera heilir og klárir í slaginn. Dominika Smilka er með í þessu leik, hann var ekki með í fyrirleiknum mútið Haukum. Nei. Þannig að það verður gaman að sjá hann, já, eitthvað kappi við Hauka. Fyrsti leikurinn hans gegn Haukum og virkilega skemmtilegt. Haukarnir eru búin að vera mjög sterkir á tímabili, sérstaklega heimavelli. Þeir hafa sýnt fína frammistöður, en ef við förum aðeins yfir Haukalega, Alexander, það sem þarf að varast þar. Það eru náttúrulega, það eru Flennard. Það er Flennard Viðfíld. Og Finnur Jónsson ætti að þekka þann mann ágætlega. Jú. Var hjá honum í Borgarnesi. Og síðan er það náttúrulega Kári Jónsson, sem hefur gert okkur lífið leitt í gegnum árin. Jú. Við þurfum kannski ekkert að fara nánar út í það, en það eru margir með áfallastreituröskun í Keflavík sem að, já, mætti mögulega má skrifa á hann, sko. Á Kára. Já. En frábær leikmaður, góð skytta þegar hann fyrir í gang. Þá er bara rosalega erfitt að eiga við hann. Já. En við þurfum ekkert endilega að hafa áhyggjur af Haukaliðinu ef við spilum okkar leik. Nei, bara svona eins og kannski með flest liðin í deildinni. Menna ef þegar við spilum okkar besta leik, þá má bara færa góð rök fyrir því að við séum besta leik í deildinni. En til þess þurfum við náttúrulega að spila okkar besta leik. Það verður áhugavert, en eru dómaraleiksins mættir, þetta eru 3 fagmenn. En það verður áhugavert að sjá róteringuna sem Hjalti setur á liði eftir komu Vals. Já, við erum náttúrulega, núna erum við með þá, sko, við erum með Val og þá, já, annarkvort Reggi eða Gumma að bekknum, það er spurning hvor þeirra byrjar og svo erum við með Gústa og við erum með Veigar og Andrés og við erum með... Koma Vals er vantilega að fara að bitna á leiktíma Veigars. Já. Sem hefur verið að fá svona 10-11 mínútur leik. Vissulega líka hann á bekknum og ekki gleyma honum. Nei, en þá stöðu sem Valur spilar, hann er vantilega kominn í rótering fyrir Hörð Axel. Já. Einnig getur hann að leysa tvistinn, eða vænginn. Það er alltaf gott að fá góða leikmenn til liðs við sig. Já. En fyrir þá náttúrulega sem ekki vita það, sko, þó að leikmannaglugginn sé lokaður, að þá virkar þetta þannig að af því að hann fór út í háskólaboltan frá Keflavík en ekki til annars atvinnumanna-liðs í raunni, að þá er hann ennþá skráður sem leikmaður Keflavíkur hérna á landi. Og þess vegna má hann koma aftur inn í liðið, þó svo að það sé utan félagsskiptaglugga fyrir þá sem ekki vita það. Nákvæmlega.
Það eru bara tæp mínúta í leik. Dómarinn er búinn að koma sér fyrir. Já, liðin að ráða ráðum sínum hér á bekkjónum og já, Sindri, ég er tilbúinn í þetta. Já, ég líka. En dómarar leiksins eru Davíð Tómas Tómasson, góðvinur okkar Keflvíkinga, Jóhann Guðmundsson, einnig aðstoðardómari í fótboltanum, góðvinur minn, og Sigur Jónsson. Ég hef ekki séð Sigur Jónsson dæmi áður. En ef ekki bara að segja hans er góðvinur okkar líka? Hann er góðvinur okkar líka. Við viljum hafa dómarana okkar megin í lífinu. Jú. Og í leiknum. Já. Það er ágætlega mætt með við hlé og veðurfar og færð og allt það. Eðrið svo sem verið ágætt núna í dag og já, í gær kannski líka en færðin svona verið kannski öllu verið. Öllu verið. Jæja, byrjunlega okkar í dag er Dominika Smilka, Khalil, Ulla Ahmad, Hörður Axel Viljámsson, Dean Williams og Callum Lawson. Wow. Ég gleymdum alveg að horfa hérna á byrjunarlið Hauka sem var að labba inn á völlinn og Sjálfur Robinson var að reyna að gefa okkur 5 en já, við bara hunsuðum hann. Alveg óvart. Við viljum koma því að framfæra, við erum ekki að dissa Sjálfur Robinson eða Haukalið. Frábær leikmaður. Topp leikmenn. Leikmenn heilsast þrátt fyrir kórónufréttir. Jú. En þess má geta að engin handaböndur leið í Lengjubikar karla í fótbolta. Nei, það var nú einhverju sem, já, var ekki KFC sem var að tala um það? Þeir vildu afnema handabönd. Já, en leikurinn er kominn á stað og Haukar vinna uppkastið. Kári Jónsson kemur honum út og Gerald og Dean Williams! Nú fáið sem til byrjum frábæra! Dean Williams á leiknum! Maður var strax komin hérna upp í hæstu hæðir. Dean Williams brokkað þryggjastæðakörfu sem við var líklegast á leiðinu ofan í og Haukar missa boltan. Ekki góð byrjun á Haukum. Frábært fyrir Keflavík að fá svona byrjun. Og þá tekur stúka við sér. Og fílík. Þetta var mjög vel varið hjá Dean Williams. Þetta var stórkostlegt. Svona viljum við gegja að leikmenn sé að komast. Já. Khalil Ulla fer upp í þryggjastæðaskoti. Klikkar. Það er geggjað að Keflvíkingar sé að koma svona rosalega æstir úr þessu fríi. Það er ekkert gefið eftir hérna. Khalil gegn Emil. Lennart í þryggjastega og hann heitir ekki Khalil með frákastið. Já. Skemmtileg tilraun af Khalil sem sá hlaupið hjá Dean Williams. Hefði verið frábært en þetta sleppur. Brot. Boltinn í Keflvíkinga. Við minnum fólk á kommentakerfi á YouTube. Jú, það er alltaf gaman að fá athugasemdir. Og Khalil fær ekki villuna, Keflavík bolti. En það er Ísak Óli búinn að kommenta að venju. Jú, okkar besti maður. Okkar diggasti stuðningsmaður beint frá Danmörku. Dominika. Og Dean Williams. Bingo! Setur þristinn. Keflavík 5, Haukar 0. Dean Williams kemur mjög peppar úr fríinu. Ég átti samtali við eiginkonu sáðan þar sem hún sagði að hann hafi verið gjörsamlega óþolandi í allan dag að bíða til leiknum. Það er bara verið að spyrja okkur 11 hvenær hann geti fengið að fara upp í hús. Það er frábært að leikmenninni séu svona til í þetta. Rosalega til í þetta eftir fríið. Þetta er langt frí og náttúrulega mikill missir svo sem fyrir sko. Já, Keflavík vinnur boltan aftur. Svo að segja, þetta er náttúrulega mikill missir fyrir áhangendur félagsliða sem eru ekki í bikarkeppnunum. Já. Dominikas. Hann fyrir upp og dettur hann. Flennard Whitfield er algjör skrimsli en Dominika Smilka er meira skrimsli. Já, hann er búinn að sýna það og sanna hérna í vetur. Hann er bara búinn að vera besti leikmenn í deildinni. Kári Jónsson settir upp fyrstu stig Hauka. Khalil! Nei. Hann ver skoti. Frábæri vörn af Haukum. Ég held allir að Khalil væri bara að fara að negla þessu niður.
Sóknarvilla á Gerald Robinson. Mögulega var þarna satt komin sko klippa í Fannar Skamma næst. Já. En við höfum að sjá til með það. Spólum henni tilbaka og sjáum þetta. Þá er þetta bara, já, ágætt vörn. Hörður Axel. Og Dean Williams. Flotta hreyfing. Bingo! Ég ekki dagir maður! Vá! Það er bara ekkert aðeinslega fyrir gæðir að gera þetta bara í fyrsta hluta. Þessi gaur er svo jafnlítast sem er með hreyfigetu á við ballerinu. Kári setur niður 3 stiga skot og minkar það niður 4 stig. Kári með fyrstu 5 stig haugana. Dean Williams og Kári nær ekki boltanum. Hörður Axel á Callum. Callum keirir. Callum og missir boltan. Kári Jónsson og sóknarvilla og Dean Williams fagnar þessu. Ísrael Martin virkilega ósáttur með dómara. Davíð dómari reynir að róa niður. Sóknarvilla á Flennart. Hörður Axel, Emil og Vill og Emil. Hátt spennustig og mikið tekist á í þessu leik. Mjög Svoleiðis viljum við hafa þetta. Mjög fysikal enn á fyrstu mínúturnar. Hörður Axel kemur á skriðinu gegn Emil. Flennart. Emil. Hörður Axel. Og Milka fylg barátta. Hvað? Keflavík bolti. Milka og Flennart. Ágætis massi þarna að berjast. Það er meira hreint kjöt þarna í þessum tveimur inn á vellinum heldur en er í öllu kjötkompaníunni. Já. Við fullurum það. Og kemur inn Guðmundur Jónsson fyrir Callum. Milka. Hörður Axel. Hörður Axel. Upp á skrýnu. Skýtur. Og fær villuna. Önnur villuna Emil á undir 30 sekúndum. Emil þarf að passa sig. Kári Jónsson kemur með einhverjum mikilvægum upplýsingum til Ísraels. Hörður Axel, sjálfsesjón, klikkar á fyrsta vítinu. Ef Hörður Axel setur þetta víti ofan í, þá ætla Haukar að gera skiptingu. Og hann setur ofan í. Og kemur inn Haukur Óskarsson, fyrirliði Hauka. Staði Emil. Hörður Axel, gegn Kára. Liðsfélagar í íslenska landsliðinu. Gerald Robinson, gegn Dean Williams. Frábær vörn, ekki dópið. Kári Jónsson. Og Flennart í þristinn. Klikkar og Hörður Axel nær frægustinu. Hörður Axel fer upp í 3 stiga skotið. Vá! Allt og langur. Það var ópeppaður hana. Það er einhver auka orka í Í jafningunum herði. eftir fríið. Já. Og Haukarnir klikka og Hörður Axel náður frákasturinn. Þetta var Hjálmar Stefánsson með 3 stiga skotið. Khalil. Hann hattar ekki stöð. Neglur honum út á Hörður Axel. Bingo! 3 stig. Skemmtilegt hvernig Khalil stóð sér 3 menn í honum. Og Ísrael tekur leikhlé. Leikhlé.
13-5, Keflavíkur vil rétt tapar 5 mínútur búin að leiklutunum og það er farið að bæta í stúkuna. Já, ég er mjög sáttur með mætinguna. Fólk er greinilega eins og ég segi, fólk er búið að sakna körfuboltans í fríinu og bærinn er bara kominn að fylgjast með þessu. Það eru búin að bíða lengi og við verðumst alltaf að fá skemmtilegan leik. Ég meina okkar menn að koma fyrstir í sigurinn í þennan leik og áhorfendur greinilega fyrstir í körfubolta og já, sigur gerir það fyrir líka. Já. Það er nú ekki mjög mikið af haukamönnum í stúkunni sýnist mér. Nei. Það geti skrifast á færðina, það geti skrifast á eitthvað annað, ég veit það ekki en það er nú eitt trommari hjá haukum í stúkunni. Já, Grjótharður. við hefum ekki búin að sjá það í vetur. Nei. Tómas Óskarsson, leikmaður Keflavíkur sem skorar 2 mörk fyrir Keflavík í gær, hendur á okkur góðri kveðju. Við þakkum þér fyrir Tómas. Já, sendum kveðju rakleitt tilbaka. Já. Æja, nú hefur Ísrael farið yfir málið með sínu liði og leikurinn kominn aftur í gang. Hjálmar. Haukur. Flennard. Hann er eldsnöggur á fótunum að Flennard. Khalil. Dominikar. Gummi út á Milka. Milka fer inn Milka. Og skorar. Svo hægt, svo fallegt, svo vel gert. Það ræður enginn við það. Þessi skrókur. Kári Jónsson, gegn Khalil. Og Dín. Jep. Keflavíkur bolti. Haukar eru að tapa rosalega mörgum boltum. Var þetta ekki 4. tapaði boltinn? Þetta var 5. tapaði boltinn á Haukum í leiknum. Það er það sem Haukar hefði örugglega max vilja hafa í öllum fyrri hálfleiknum. Já. Það er komið á Keflavík er ekki fyrri með- helmingi fyrsta leikluta. Keflavík er ekki með einn einasta tapaði bolta. Dín Williams fer og dættur! Þetta er bara ája. Kári Jónsson upp í 3. Kemur hann Nei, á Flennard. inn á Flennard. Og Reyfingin. Þetta var Nautsterkur. flott sókn hjá Haukum. Það var vel gert. 17-9. Það er svokallað mismatch niður á póstinum. Milka. Milka fær 2 skot. 2 skot. Bónus. Gerist ekki ofta að sé bónustíð í fyrsta leikluta. Þetta er áhyggjuefni fyrir Hauka. Það eru rúmar, það er bara 4 mínútur eftir af fyrsta leikluta. Reggie Dupree og Callum Lawson koma inn í stað Dean Williams Og Khalil. og Khalil. Dominikar Milka hendi niður fyrsta vítinu. Og setna fer ekki niður. Og þetta er augnablik. Davíð vill ræða við Jóhann dómara. Ég Sjáum þetta aftur í endursýningunni hérna hjá okkur. hvað svo sem þeir eru að skoða. Yeah, yes. Let's go, Ferran, go, Ferran. Let's go. Hvað, þeir Reggie inn á snemma? Já, alltaf snemma. Já, réttu dómur. Annars hefði þetta verið Keflavík bolti. Hjalmar. Reggie stígur þetta inn rúmlega 35 sekundum á snemma. Eins og segir, menn eru spenntir fyrir leiknum. Já, Kári Jónsson gegn Reggie Dupree. Reggie kann að spila vörn. Skref. 7. tapaði bolti Hauka. Sigur Jónsson, góður nokkað, virðist vera með allt á kristaltæru. Hörður Axel gegn Hjálmari. Hann ítir honum bara aðeins. Reggie Dupree. Kemur hann á Callum. Callum á Hörð. Og Hörður fyrsti tapaði bolti Keflavíkinga.
Rósla. Hörður einfallega að passa boltan hrikalega illa þarna. 18-11, Keflvíkingur vil. Callum Lawson. Hörður. Callum Lawson í þriggjastaskoti, þessi skakkur. Callum mjög vanur að setja þessi galopnu þriggjastaskot ofan í. Kári Jónsson. Og Hörður Axel. Keyrir á þennan. Kemur pressa, hann hægir á þessu. Kemur hann Milka. Milka, frábærlega gert. Eins og hann væri að breiða yfir barnunga dóttur sína þetta og svo mjúklega gert. Hey, three! Let's go three! Guðmundur. Flennard. Flennard upp. Flennard klikkar. Retsi Dupree flýgur hann. Annars til þess að forðast alla misskilning þá held ég að Milka eigi ekki barnunga dóttur. Og Dominikans Milka missir boltan út af. Veit upp fyrir sökina. Áfram gagg. Alltaf verið að bætast í stúkuna. Mjög gaman að sjá. Nú sjáum við því miður ekki neitt. Það sem Kristján Marinósson stendur bara beint fyrir okkur. Flennard, gegn Dín. Guðmundur Jónsson. Ói, hún langaði að fara upp í þennan. Kári Jónsson. Gegn Guðmundi. Dean Williams. Villa á Kára. Hans fyrsta villa í leiknum. Kári ekki alveg sammála Davíð Tómasi þarna. Inn á kemur Kristinn Marinósson í stað Hjálmars. Guðmundur setur fyrsta víti sitt. 21-11. Og Guðmundur setur seinna vítið sitt niður. 22-11. Staðan þeirra rétt tæp eina Rétt rúm mínúta. Eða lifir fyrsta leikluta. Retsi Dupree er að spila hörkuvörn. Dín með Flennard. Já, réttu dómur, boltan á niðurleið. Þessi var samt alveg saman áður á leiðinni beint ofan í, það held ég ekki breynt neinu hvað hann hefði gert. En þessi maður kann að verja skot. Það kann að verja skot. Tekið. Nei. Hún langaði bara ekki að hann sæði boltan ofan í. En Veigar er komin hérna inn á. Ekki vanur eins og Retsi Dupree upp í þriggjastaskotið. Alltof stuttur. Veigar til Kára. Kári. Villa á Veigar. Það er langt í bónus hjá Haukum, þannig að ég held að það verði ekki kápan úr því klæðinu í þessu leikluta. Be patient. Retsi gegn Kára. Rétt vörn. Gummi fram, hann sé Retsi. Og Retsi. Gummi upp á vinduna. Hann fer beint á línuna. Keflvíkingar ánægð með þetta í stúkunni. Retsi var í skot frá Kára. Emil kemur inn. Margir vildu meina að brotið hefði verið á Hauki inn í teig. Kári kemur út af, staða Emil.
Guðmundur. Geir á seinna vitinu. 25 sekúndur eftir, 21 á skóklöku. Haukar væntanlega að reyna að teygja þetta aðeins, taka eitt skot. Veigar. Emil Barja. Gegn Retsi, Emil Keirinn, neglur honum út. Og Breki, hittir ekki. En mjög auðvelt. 6-5, 4, 3, 2. Þetta er varið skotið því. Hann fær þetta skráð þess að varið skot. Án þess að reyna. Já, án þess að reyna, bara með hendi. Setti hendurnar upp í loft og vonaði það besta. Veigar missar hann hálf klaufalega sann sem áður. Það hefði verið gott að ná skoti. 23-15 þegar fyrsti leikluti búinn. Verðskuldu fórustu okkar manna. Já. Frábæri vörn. 15 stig í einu leikluta. Við kvörtum ekki því. Nei, við gerum það ekki. Já, hér á kommentakerfinu hjá okkur á YouTube kallað eftir því að Valur Orri Valsson eigi að fá að spila. Já. Við verðum að segja það, getum eiginlega ekki bara beðið. Við viljum líka sjá hann spila. En það má ég bara geta, hann kom í gær. Þannig við reiknum ekki með að sjá hann mikið á inn á öllum í dag, kannski einhver á sekundur. Þetta gerir ráð fyrir leikmaður eða allavega einhver sem tengist Florida Tech skólanum úti. Þannig að ætlum að... Þú mátt endilega bera frá nafn hans. Segja þetta á ensku. Antonios. We want Valur to play as well. We can't wait to see him play. And we hope that he will get some minutes. But he just arrived to Iceland yesterday, so we will have to see what happens. But thank you for the comment. Ok, við erum komin aftur yfir íslenskuna. En Keflvíkingar gjörsamlega köstuðu bara frá boltanum út af. Og Veigar gegn Hauki, Flennart gegn Milka. Og Emil Barja gegn Þessi skoppaði bara beinustilega aftur út. Og Flennart Retsi Dupri nær frákastinu. Retsi gegn Breka. Og Retsi klaufarskapur á Keflavík. Frábærlega gert hjá Dean Williams! Hvílíkur gæi! Þetta eitthvað sem þeir sem virkilega kunna körfubolta gera. Vá! Þetta var stórkostlega gert hjá Dean Williams. Ég veit ekki hvort það náðist upp á vélina, þar sem þetta er mjög neðarlega. En, vá! Hann gjörsamlega hendi sér í gólfið, ef við sjáum þetta hérna. Og, jájú, þetta er hvílík barátta hjá Dean Williams. Bíddu. Og breyta dómarum. Jújú, dómararnir breyta Haukabolti.
Emil Parri, þegar Reggi, frábær vörn hjá Reggi, gefur ekkert eftir. Og Breki Loka bara á hann. og Haukur, það er ekkert opið, Haukur. Þessi hitt, Magnús Már Traustason, Veigar, kemur á móti Dín, Dín fer bara upp, nei, kemur með Reggi, róa leikinn, flott. Og Dominika stuttur, ekkert stig frá okkar mönnum, nýja Haukamönnum fyrstu 1,5 mínútuna. Breki, kemur með Hauk. Haukur á Breka, skref á Breka. Nei, tapaði boltinn hjá Haukum. Þetta er 8. tapaði bolti Hauka í leiknum. Khalil kominn inn á. Khalil lætur ekki bjóða sig svona tvisvar. Og hann grípur bara boltan. Nei, og kastar honum síðan beint í fangi á Haukamönnunum. Emil í þriggjastaðarskoti. Hittir ekki. Og Milka. Já, þetta er hárrétt dómur. Þetta er hárréttur dómur. Ísrael vil ekki meina að þetta sé rétt dómur, en við sáum þetta nokkuð augljóslega. Er það ekki alveg Sander? Við sáum Jú, boltinn hafi verið kominn hann aftur fyrir steig á miðju. línuna í rauninni í hreyfingunni þegar hann er að taka boltan. Sjáum þetta betur hérna í endursýningunni. Þannig að, Já, hárréttur já. dómur, hann er rúmlega með alla löppina hinum megin við línuna. Þetta fer ekkert á milli mála. Flott hjá dómurunum að spotta Vel gert hjá dómurunum, alveg hárréttur dómur, er alveg með löppina rúmlega hinum megin við. Khalil Khalil furðar sig á því að ekki hafi verið dæmd villa á Hauka. Við erum að fá þvílíkt áhorf greinilega frá Bandaríkjunum. Það er mikið af stuðningsfólki Valsorra sem er að horfa. Margir fullvissaði það að sigur Keflavíkur sé algjörlega viss ef að Haukar tapa boltanum og bandar að gangur í sókninni. Antonios, we like it that you're wearing Keflavík socks. Félagans, það er allir að bíða eftir að Valur kom inn á. Þá gerum við ráð fyrir því að interneti fara á hliðina þegar Valur kemur inn á. Já. Haukarnir, það eru 3 mínútur búin að þessu leiknum, En hefur ekkert verið enn er ekki búið að skora. Einhver smá stífla hjá báðum liðum. Býtu, tæknivilla á Hjálmar Stefánsson. Það er svoleiðis. Það þýðir að Keflavík á 1 víti. Hörður Axel, Það bíða allir, setur ofan í. það bíða allir En bara, þetta var fyrstu stíðin í þessu leikluta. En já, það bíða allir eftir Val greinilega í Bandaríkjunum. Það er bara gjörvallt bara vesturhvel jarðar að horfa og bíða eftir Val. So we know that you're waiting for Valur, and we're still gonna commentate in Icelandic, but we're also waiting for Valur to come in. Yes. En núna var að koma skemmtilegt komment frá honum að Atla Freyr sem Íslendingur, hann vill fá valinn líka. Hörður Axel. Á Dín. Dín Williams. Hörður Axel. Og Magnús Már. 7 sekúndur eftir að skóklukku. En nei, tapaði boltinn í þessu leikluta. Þetta er búið að vera meira djókið en það bara liðin skor ekki. Og Hörður Axel. Inn og út maður.
Þessi rúlaði upp úr og villa á Dominikas Milka. Flennard kvartar yfir því að Ekki sé vel að fylgja leikmanni. menn sé ekki að fylgja hérna leikskipanni sem að Þjálfarinn setti fyrir. lagt hafi verið upp með. Og sóknarvilla á Hauka. Ruðningur Staðan í þessu leikluta 1-0 fyrir Keflavík. Þegar að rúmar 4 mínútur eru Búnar að leiknum. af leiklutunum. Af öðru leikluta leiksins. Ég man bara ekki eftir að sé það nú. Nei, ég man ekki eftir öðru eins. Það er treynsast magna. Veit ekki með það hvort Kári Jónsson er kominn á þjálfari Hauka gjörsamlega búinn að fá nóga sóknarleik. Það verður nú að teljast frekar slæmt að setja ekki nema 15 stig á fyrstu 14 mínútur leiksins. Já. Villi búinn að skúra. Þá getur leikurinn haldið áfram. Hörður Axel. Hörður Axel, út á Magnús Má. Já, og villa. Það er villa á Hjálmar. Við þurfum að spyrjast til í hálfleik Valóra Valsson. Hvort að honum sé ætlaðar einhver Ég reynir það. Og enn einn missanur sóknin. Og Haukur í þriggjastaskoti. Boltanum er ekki ætlað að fara ofan í hjá hvoru liðinu. Það búið að loka sjófinni. Khalil, við erum að tala um það að það er að vera 5 mínútur búnir af þessu leik. Og það er ekki búið að skora 1 stig. Hörður Axel í þritt sem fer ekki ofan í. Ég er hreinlega að skila ekki neitt hérna. Við vorum að, herðu, ekki, hvað er 8 með marga villur, Alexander? Já, Haukum. 3. Og Haukarnir eiga þennan bolta. Nú eru 5 mínútur og 10 sekúndur búin að leiknum af öðrum leikluta. Og ennþá er staðan 1-0 í leiklutanum. Ég hefði á tilfinninguna að það eftir að rigna niður skotunum hérna seinni hluta leiksins. Menn eru konum með nóg af því að bolti fari ekki ofan í. Og Flennard setur þetta væntanlega. Hörður Axel og Kári Jónsson upp í þriggjastaskoti. Nei, ekki fer boltinn ofan í. Þetta er ótrúlegt. Ég bara, þetta er endur svona magna. En Ágúst Pepp Orrason er komin inn á. Khalil, hún að reyna að keyra teg. Hörður Axel með galop með þriggjastaskoti. Þessi dettur ofan í. Næt að koma að því. En þá er staðan 4-0 fyrir Keflavík í leiklutunum. Já. Flennard setur. Já, skora. 4-2. Nú opnuðust einhverja flókáttir. Já. Þess má geta að það hafi verið skoruð 13 stig á nokkru sekúndum. En núna eru bara að skora 6 stig á 6 mínútum. Villi, okkar besti maður, mættur inn á moppunni. Með meira prófa smoppu. Er til betri maður á moppunni en Villi? Nei, það held ég ekki. Já, þú veist, ég hef ekki séð það. Ég held við þurfum að fara að senda hann út á einhvers konar Á reynslu? Evrópumót. Já. Ætli það sé ekki það? Ég hef frétt af því svona hérna innan hús að það er mikill áhugi hjá liðum úti að fá hann til starfa. Já, ég meina, hann var flottur í Staples Center. Jú. Los Angeles. Borg Englana. Fagmaður. Hörður Axel keyrir. Hjálmar spilar flotta vörn á hann. Khalil. Dominikas. Hörður Axel. Finnur Dean Williams sem keyrir inn teginn og leggur það ofan í eins og atvinnumaður sem hann er. Flennard gegn Milka.
Og Keflavíkur stúkan tryllist. Vá. Gjörsamlega brjálu út í dag. Menn virðast hérna nánast alltaf æða inn á völlin. Já. Það má alltaf orða það svona að stundum með Keflavíkur ekki sátti við þetta. Nei. Ég sá ekki almennilega. Sjáum hérna. Þetta var náttúrulega aldrei villa. Milka er upprættur allan tíman og Flennard missir boltan. Það sést klárlega en í endursýningunni eða spólið tilbaka. Sjáu hvað Flennard gerir á línunni. Fyrir honi. Herðu. Það er búið að biðja ýmislegt hérna. Skipt boltatakk er búið að biðja Banki þjálfaran. Frá Grón mann. Fá Val inn á. Þjóðin býður. Já, það er ekki bara íslenska þjóðin, heldur virðist það líka vera gjörvöld Bandaríkjum. Já. Við lofum Antonios, we have to agree with you, it was a bad call. Haukur fær dæmt á sig villu. Við lofum að við munum, fyrir áhorfendur okkar, að við munum leita upplýsingum í hálfleik stöðu Vals, hvort að hann sé að fara að spila í þessu leik eða ekki. Við erum menn fólksins, við erum þjóðareign. Já. Og við verðum að hlusta á fólki. Já, það er svoleiðis. Sérstaklega Keflvíkinga. Já. Og Khalil. Dean Williams aðna upp á 4. hæð. Það er ekki inn í lyftu. Og inn á Dean, þetta er villa. Þetta hefur verið skemmtilegt. Dean hefði viljað setja þennan og taka léttfagn. Eða það ekki rétt. Staðan eftir tæplega 7 mínútna leik, 6-4 í þessu leikluta. Já, 29-19 samtals. Það gerir Dean á línunni. Setur hann honi. Það er Alexander, við verðum að hrósa mætingun í dag. Já, hún er bara mjög góð og það er góð orka í salnum. Já. Það er greinilegt að áhorfendur eru farnir að gíra sig upp fyrir úrslitakeppnina. Vá, það styttist. Dean Williams. Seinni fyrir ekki honi. Og Khalil, skuggan hann nátti að stela þessu bolta. Vel gert á Flennard. 30-21. Flennard komið 12 stig. Og Callum, hörður Axel, galopið þriggjarstaskot. Það er stróðinu! Já. Formsatriði. Og nú lifnar við stúkunni. Flennard. Ágúst fylgir fast og þetta Gerard Robson keyrir inn á og villa á Callum. 2 skot. Réttu dómur. En Keflvíkingar eru konur með alls 5 villur í öllum leiknum á meðan Haukar eru með 12. Já. Gerard Robson á línunni. Hittir ekki. Og Klúra báðum hittir ekki skotunum. seinna. Khalil og alla eftir að koma sér inn í leikinn. En hann kann að fara fram með mönnum. Og það er bónus. Það ekki? Bónus. Jú. 2 skot. Keflavík hafa komist í bónus í báðum leiklutunum. Já. Sem er jákvætt. Hvað segirðu? Sem er jákvætt. Já, sem er jákvæmt. Fyrir Keflavík. Herðu, þá kemur hérna frönsk kveðja á Dominika Smilka. Já, Og- að Arizona elskir Dean Williams. Já, Yes, Arizona, we love Dean Williams as well. Thank you. Þess má geta að eiginkona Dean Williams er frá Arizona. Jú, Kenzie. Kenzie Williams.
Khalil setti niður bæði vítaskotin. Og staðan þá 35-21. Ágúst Orrason, honum bara hreint. Kári Jónsson. Og út á Hjálmar. Eftir Kristur. Haukar reyna að veikja upp stemningu. En Kalum ætti bara að fara á neglu beint. Hálf klöguleg villa þarna hjá Reggie. Haukar að ná að saxa á fórskoti. Fyrsta villan og Reggie í kvöld. Hjálmar setur fyrsta skot ofan í. Munurinn 10 stig. Og Seinna setna skotin líka. Ein mínúta 48 sekundur eftir sem lifir eftir af fyrri hálfleik. Það er að spila hörku vörðjanda hjá Haukunum. Hörður Axel. 5. Ég veit ekki alveg hvað var í gangi í þessari sókn. En Hörður Axel virðist ekki átt að segja á hvað að líta eftir á skóklökunni. Nei. Hann færa þeirra 5 eftir og býður. Og kastar hún síðan og í rauninni neyðir Milka til að taka villuna. Hann fær óvíþróttamarklega villu. Og það er verið að biðja sérstakt viðtal við Val. Við skulum verða því. En nýjasta spurning í kommentakerfinu er spurning hvað Alexander ætlar að fá sér í hálfleik. Við verðum að bíða og sjá. Já. Hvort þið verðum með sérsta 3-1 tilboð á hamborgurum, ég veit það ekki. Já, við sjáum til. Við vonum það. Grípa boltan hana. Swing it! Yeah, swing it! Nice! Það er þessi leikur, það er séð. Og Haukarnir er að detta í gang. 6 stiga munur. Bónus á báðum liðum. Haukarnir er búin að spila hörku góða vörn í þessu leikluta. Og Reggie. Sóknarleikur okkar manna verðist bara að vera stífur, tilneindur og reyndust all lélugur undanfarnar mínútur. Reggie. Fer Kári á línuna. Og Kári minnkar í 4 stig. Þetta er allt í náttúrulega leikur. Við vorum með þetta 14 stiga forystu. Hörður Axel. Nei. Stuttan þrist. Eitt skot sem Haukar ætla sér að taka. Og Haukar missa boltan. Flennar, 3, 2. Og hittir ekki. Já,
Jæja, Alexander, fyrir hálfleikur búinn, 4 stiga munur, við gáum aðeins eftir enn í lokin. Já, aðeins meira en aðeins, við gáum eftir bara, þeir skoruðu 10 stig á meðan við skoruðum ekki neitt. Já, annars erum við með fórustuna, 4 stiga fórustu, það er það sem telur. Já, ég menna liðið sem skorar fleiri stig í körfuboltaleik vinnur, það er bara leið. En 31 stig á okkur í fyrir hálfleik, við getum hreinlega ekki kvartað því. Sóknarleikurinn okkar er samt mjög styrður og slappur. Já, þó að vörnin hafi nú ekki verið góð þarna í Lokin. Já, seinni hluta Annars leikluta, já. Við erum yfir og við erum svona heilt yfir, finnst mér, búnir að vera betri. Já. For our American fans, we're just saying we've been better almost the whole game, but last couple of minutes we have been giving them a chance. Yes, we've been playing poor defense and haven't been getting any buckets, so but the team has to find solutions to that in the second half. We're gonna talk to our guys here and find out about Valur. Yes, við ætlum annars að taka okkur stutt hlé og svo komum við aftur með seinni hálfleikinn. Yep.
Já, velkomin aftur, seinni hálfleikurinn að hefjast, leikmennir að gangin á völlinn. Sama lið og við byrjuðum með. Já, for those of you who are asking about Valur, we got no information from the team, because they don't know. It depends on probably how the game will play out. Of course, basketball is about getting the W. And we need to play with our strongest team at the given moment. And Valur just entered, just came to Iceland yesterday and just entered the squad. So we don't know how he will fit in with the team just yet. Herðu, Haukar eru búin að taka hérna 4 af 5 sóknarfráköst. Kári með þristi geigar. Herðu, ég þarf aðeins að skrepa frá. Sindri þarf að bregða sér hlutverk viðhaldsmanns. Eða hvað? Maggi, er hann búinn að ýta á takkan? Herðu, Já, ok. herðu, liftar er komin í lag og við erum komin í gang. Khalil, Afsakið þetta. við getum samt ekki leyft þess að gerast hérna eins og áðan að Haukar fá hérna 5 sóknarfráköst. Nei, það getur svo ekki. Vandræðagangur. Kári. Þetta var mjög nálægt í að vera skref. Gamla góða spjaldu ofari bara og tveggjast þegar munur. Nú þarf að koma kraftur í Keflvíkinga. Flott sendingin. Og Díljans Gerir gerir þetta eins og alveg aðtönu markmanni Sæmi. Hefurðu verið að kenna honum eitthvað, Sindri? Já. Þetta líst mér vel á. Og Díljans með þristinn. Bingo! Sóknarleikurinn okkar er búinn að vera í lamasessi. Þetta var mjög kærkomið Já, þristur. nú mætti halda að við vera mætti vinabæði því þetta var bullandi bingo. Já. Flennard. Emil Berja. Þristur Og Dín. Hann er með eitthvað annan langa handleggist. Ég er ekki frá því að hann hafi farið í handalengingu í þvíinu. Khalil. Keyrir á körfuna. Þeir bara, já, þeir rík halda honum hérna á. Del Robson bara boltaði hann niður og var ekki að fara neitt. Khalil fer á línuna. Þryggjastega nýtt í gleðinni í fyrra hálfleik, Alexander. Hún var hreint út sagt döpur. Já, 4-15 hjá Keflavík og 2-16 hjá Haukum. Já, 12,5% hjá Haukum og 26% hjá Keflavík. Því verður ekki klappa húrra fyrir. Khalil. Bingo. Bæði Æðunni. 7 stiga munur. Khalil er með 4 stig og þau eru öll á vítalínni. Flennard í langan tvist og heitir ekki. Milka með frákastið. Hörður Axels. Út á. Khalil. Nei. Þau kann á þessum frákasti. Emil Berja. Inn á Gerald Robertson sem Gjaldið hann í þristur. Sá hamraði hann bara spjaldi honni á þryggjastega. Kærastega munur, 40-36. Æðileg sending á Khalil. Kári Jónsson sendir boltan út af. Las hlaupið þarna ekki rétt. Ég reikna með að Hjalti og Finnur vilja að fara að fá aðeins meira frá honum Khalil okkar.
Já, það svona eins og já, Khalil og kannski smá Milka, ég veit það ekki alveg, séu pínu úr rytma eftir þetta frí. Þetta það sem þetta frí getur gert. Þarna! Khalil hefur heyrt í okkur, vel gert. Virkilega vel gert, setinu við 2 stig. Fyrstu stiginn á svona opnum leik í kvöld. Já. Gerald Robinson setur hann aftur í spjaldu ofan í. Nei, en Keflvíkingar virðast ekki geta náð frákasti til að bjarga lífi sínu. Kári Jónsson fíblar bara alla til hana. Flennard bara gjössalega Pakkar þín á sínum eigin töfrabröð. Já. Þessum að segja einsku, taste his own medicine. Kristur frá Kára og mununin 1 stig. Nú verða Keflvíkingar að bæta í sókn og vörn. Flennard og enn og aftur eru Keflvíkingar ekki að ná frákastunum. Special! Special! Flenn! Special, Flenn! Special! Sérstakur Flenn. Já, Milka búinn að fá sér gjössalega nóg að þessari frákastabaráttu og rífur ekki niður. Og Callum stimplar sinn hans fyrsti stig. Já. Eða kannski var búinn að setja eitthvað vítalínu, ég veit það ekki. Nei, þetta fyrsti síðan Callum í kvöld. Og Flennard aleinn. Nú skiptast áhörðunar og öskrar sín á milli. Við erum eiginlega að sjá betur hvað gerðist þarna. Villa á Emil Barja. Já, Milka fékk. Milka sýnir henni Ísrael Martin. Já, fékk. Að hann fer klárlega í hann, hann með sprungna vörn. Já, og svo rekur hann hausinn í gólfið sínist mér á leiðinni niður. Voðalegt eitthvað deyðið yfir okkar mönnum. Fá kannski meiri stemningu. Callum Lawson. Khalil. Já. Þarna! Vel gert hjá Khalil þarna. Flott að leysa bara úr þessu. Ekkert rugl, ekkert vesen, bara fara og sækja stiginn. Svona átt að vera. Og Milka rífur þennan niður. Khalil. Stígur enda líka. Reggie Dupree kemur inn í stað Khalil. Kári! Hann rétt setur öklan á endalínuna, Khalil. Þessi dómarar með Arnar Au og þeir sjá alveg eitthvað svoleiðis. Keflvíkingar eru nálægt Haukamönnum núna. Þetta myndi vera skref en Milka, hann verður þetta bara. Gummi.
Vítil gjössanlega harður niður. Hann er komið 18 stig í kvöld. Ef það einhvern tími til að taka leikli eins og Baldur þjálfari Tindastóls og öskra á menn, þá myndi ég segja að það væri akkurat núna. Já. Ég er full að trúa því að Finnur takir smá hárblásara. Já, því að því miður virka okkar menn bara daufir og einfaldlega ekki alveg vakandi þessar mínúturnar. Samt sem áður eru yfir og það eru styrkleikamerki. Jæja, nú fara leikar aftur að rúlla af stað, vonandi að Hjalti og Finnur hafi náð að öskra eitthvað brjálaði okkar menn. Vandræðagangurinn heldur áfram í sókn Keflvíkinga. Það einhvern veginn meira brjálaði í varnarleik Hauka. Þetta er þitt skot. Og þeir jafna leikinn. Dino Williams, Guðmundur Jónsson. Dino Williams. Nei. Þetta Slær í var höfuðið. brotið á Dín í skotinu. Hún fer þá væntanlega á línuna. Dominika Smilska kemur út af fyrir Callum Lawson. Og fyrra víti fyrir ofan í. Og seinna víti fer ekki ofan í. Lennart. Og þá kemur Valur Orri Valsson inn á völlinn. And for our American viewers, Valur Orri Valsson has just entered the game. Já, verður mjög spennandi að sjá hvað Valur er fram að fara eftir nokkuð langan pásu frá okkar mönnum eða frá liðinu. Haukar geta komist í forystu í fyrst skipti í leiknum, seti Flennart seinna vítið sitt ofan í. Og hann gerir það og Haukar fara í forystu í fyrst skipti. Valur fær boltan. Gaman að sjá að Valur fær góða viðtökur þegar hann kemur. Valur með skemmtilegt eldri. Davíð Tómas þakkar bara niður í Haukamönnum hérna, segja þeim að hætta þessu rugli, mótmæla hverjum einasta dómi. En allir í byrjunarliði Hauka nema Kári eru með 3 villur. Gæti spilað inn í fjórðarliðum þetta.
Fín klikka á fyrraveitinu. Og jafna leikinn. Flennart. Og Haukur. Bara léleg vörn hjá okkar mönnum. Valur Orri. Retzi er gjörsamlega ekkert í sambandi. Þetta er fjórði tapaði boltinn hans í leiknum. Kári Jónsson í þriggjastaskoti og Guðmundur tekur frákastið. Valur Orri. Kemur hann á Kalum. Guðmundur í þriggjastaskoti. Settur hann ofan í. Já. Kemur okkur í fórustu aftur. Nú telur hver skot mjög mikið. Valur Orri að ráða vel við pressuna frá Haukum. Sóknarvilla á Breka á 13 í Haukum. Ísrael Martin, þjálfari Hauka, vill að leiti meira að Flennart uppfyllt. Skiljanlega. Og nú komið inn bónus. Já. Þá 3 leiklutar í röð sem Keflavíkur í bónus. Og inn á kemur Hjálmar Stefánsson. Fyrir hvern? Breka. Dínu Viljáns á vítalínunni. Byrjaði með látum aðeins hægst á honum. Svo stigasti leikmaður Keflavíkur og sá frákastæðistir. 17 stig og 8 frákast. 18 stig núna og 8 frákast. Nei, hann klikkaði á fyrraveitinu. Já, ennþá 17 stig. Take the rebound. Be short again. og Dín, já, setur þetta honni. Nú hann með 18 stig og 8 frákast. I got 3. Kári Jónsson. Valur Orri. 3, 2, 1. Áhorfendur vilja fá villu. Við ljótum að geta að skoða þetta hérna. Já, við ljótum að geta að sé þetta. Nei, það er ekki takk. Það var alltaf ást. Hérna sjáum við Valur nær frákastinu. Já. Sérst illa. En við treystum okkar mönnum fyrir þessu. Við getum hins vegar spólað tilbaka. Jú, slæðir hann ekki þarna eftir á honum. En það er ekki að skipta máli. Við endurheimtum fórustuna Alexander eftir ekkert sérstakar leikluta frá okkar mönnum. Jú, þetta er villa. Já. En það sem var ánægjulegast að sjá að Valur Orri Valsson kom inn á með mikla ró. Já, eflaust margir. Já. Antionis Befanis is really happy that Valur is in. Antonios. Og Andy Francis ánægð með innkomu Vals líka. Já, nú eru leika bara seinasti fjórðungur leiksins að hefjast. Og Valur Orri heldur sæti sínu í liðinu. Hjalti kemur þetta með einhver skilaboð til hans.
Ok, við erum byrjaði aftur, Valur Orri kemur boltan. Valur Orri kemur og Guðmundur inn á Milka að vera að spila hörku helvítisvörn á okkur hérna. Og Guðmundur, já, gamli Gummi mættur. Frábær hreyfing, þetta hefur við séð að gera á móti Haukum fyrir 2 árum Já, 2017 og 16, þá gerði hann þetta helvítið vel. Guðmundur gegn Hauki, Flennard á Retsi. Guðmundur hreinlega að blaka boltanum bara tilbaka. Flennard enn og aftur að skora. Hvað er að koma með mörg stig? Ég held að það kom með 24 stig. Já, hann kom með 22 stig. Valur nær redda málunum. Valur vinnur og Callum Lawson. Já! Glimsinir! Sástu hvað Valur hélt mikil róð þó hann hafði misst bolta, hann bara tók hann róla þessa innkomu hjá Val í liði. Þvílík yfirvegun, góð sýn á vellin. Já, og ekki má gleyma fallið Tryggvastóttir Callum Lawson. Villa á Retsi Dupri, kemur mér ekki rosalega óvart. Þetta er hans önnur villa leiknum. Retsi alltaf markmenn að fyrir inn í leiki að vera allavega með 3 villur. Já. Jæja, Við erum búin að endurheimta 5 stiga fórustu. Núna er Khalil Ulla Ahmad kominn aftur inn á og hreint út sagt hræðileg vörn hjá Guðmundi Jónssoni. Khalil. Og hvað gerir? Knötturinn endar hjá Haukum. Og þetta réttsleppur. Maður. Hjálmar réttsleppur hana. Og Kári út á Emil á Kára, Kári að jafna leikinn. Þetta eigum við ekki að leyfa herra Kári Jónsson að gera, að skjóta boltanum. Valur Orri. Já. Guðmundur farin út af. Hörður komin inn á. Hörður Axel og Valur Orri inn á vellinum á sama tíma. Verður fróðlegt að sjá það. Ég hafði á tilfinninguna að þessi leikur mun ráðast á einhverju rugli. Já. Einhverju svona logaákörfu og eitthvað skemmtilegt. 5, 4, Flennard. 3, 2, 1. Já, en hvað er það mikið eftir á skóklökunni? 0 sekundur eða? Náði Keflavík fullu valdi á boltan. Dómararnir virðast halda það. Þeir eru nú svona. Jú. Haukabolti, 14 sekundur á skóklukuna. Flennard gegn Milka. Flennard vitild, við erum bara ekki að þráða það. Milka virðist ekki vera. Callum. Hann er Halldór Brynjólfsson leikmaður, hvílíkur gæi. Hann er komið 10 stig. Sá er að setja mikilvæga körfur hérna. Kemur okkur aftur í fórustu. Hörður Axel er að missa Kára Jónsson mikið inn fyrir. Hann er komið Hjálmar og Flennard.
Sóknarvilla á Hjálmar, þetta er hans 4. villa. Valur Orri frábært að fá Val aftur tilbaka, kemur nokkra góða mínútur hérna. Það er dropið sem kemur inn á fyrir Hjálmar. Hjálmar, leikmaður. Hann er ekki sáttur. Er ekki sáttur. Og Haukamaðurinn í horninu byrjar á trómunni. Haukar eru búin að vera að spila framúrskarandi vörn. Fiskab og Kári á Flennar. Villa. En engin vörn. Dín. Það er þvílík harka í varnarleik Hauka. Og það var enginn til að taka við þessu frá Dín. Flott vörn þarna. Og sýnist Dín fá þarna að denda á sig villur. Já. Ítir Kára. Haukur í langa tvist. Oni. Milka. Og Callum sækir yfir körfinni og brotið á honum. 2 víti. Haukur Óskarsson að fá sína aðra villu. Hjálmar kemur aftur inn á stað Kára. Góð spurning. Og Callum setur fyrsta víti, minkar til 2 stig. Og Callum setur seinna á henni og er skipt út af fyrir vikið. Og Guðmundur Jónsson kemur inn á. Ja, nú þarf að fá stopp. Gerald Robinson gegn Dean Williams. Dean Williams, hann elskar að spila vörn og hann getur það, svo sannarlega. Emil Barja, langa þriggja. Það er 3 víti. Ég verð að segja eins heils á Karl Liller, þá er þetta bara hárréttur dómur, hann slær í lófan á hann. Þeir eru búin að losa við boltann. Klikkar á fyrsta. Rétt, það er bara 5 mínútur eftir að leiklutunum. Haukar leiða með 1 stigi, eiga 2 víti á línunni. Emil Barja. Setur annað víti ofan í. 3. og seinasta víti. Og Emil setur 2 af 3. Khalil Ulla
Ahmad ber boltan upp. Hörður Axel. Tekur þriggjarstæðarskotið. Og Gerald Robinson brýtur á honum. Það hefði verið virkilega gaman þess að það hefði dottið ofan í. Já, en Gerald Robinson þá líka að fá sína 4. villu. Ísrael Marti segist ekki sjá villu þarna. Dómarinn er honum ósammála. Ísrael reynir að tala eitthvað Davíð til. Hörður Axel Klikkar á fyrsta. vítinu. Dýrt að klikka á vítum á þessum tímapunkti í þessari stöðu. Setur annað honni örugglega. Herðu, Alexander, þú voru að sjá um þetta. Hörður Axel þriðja ekki ofan í. Klikkar á 2 vítum. Nú er hægt að segja að brotið hafi bara verið... Og sóknarvilla Emil Barja! Þá eru Emil, Gerald og Hjálmar allir með 4 villur í Haukaliðinu. Dean Williams. Khalil. Haukur Óskarsson að fá 3. villuna sína. Og 5. villu Hauka. Og já, Það er bónus. tveggjastæðamunur Hauka leiðir með 2 stigum. Emil, Gerald og Hjálmar allir með 4 villur. Haukur með 3, Flennart með 3, Kári með 2. Haukar eru með afleita nýtingu í leiknum og að við séum ekki að nýta okkur það er ekki gott. Nei. En þeir eru með 38% nýtingu yfir allt. Og hann setur ofan í. Minnka muninn í 1 stig. Og Khalil hittir úr seinna vitinu, jafna leikinn. 65-65. Jæja, áfram Keflavík. 4,5 mínútur eftir, þetta er alvöru leikur, Sindri. Khalil er að spila hörkuvörn. Þetta getur strákurinn. Er hann ennið? Já. Það virðist vera að vakna smá neist í okkar mönnum. Og Milka stela boltanum. Og Villa á Hauk. Hann er að fá sína 4. villu, þá eru 4 leikmenn Hauka með 4 villur. Og það lifnar sannarlega yfir Og áhorfendum. Keflavík er á sjálfsögðu bónus. Leiklega, Ísrael Martin tekur leiklega á Haukum. En Haukar eru konni með 24 villur í leiknum. Á meðan Keflingar einungis með 12. Ágætt, já, ágætt. Seinustu 30 sekúndar eru góður hjá okkar mönnum. Búin að jafna leikinn, sækja 3 villur á Haukana og 2 turnover í Haukum. Vegna flott varnarleik hjá okkur. Já, við erum búin að spila mjög góðan tæknilegan leik núna. En sann sem áður, þá þurfum við að fara að fá okkur sóknarlega, halda vörnin áfram og vonandi að þetta var rúlla. Það eru mikið eftir að leiknum, 4 mínútur 24 sekúndur og við sjáum hvað setur. Jæja, seinustu mínútu leiksins er að fara í halda áfram. Guðmundur Jónsson er á vítalínunni þar sem það er bónus. Mikið rétt.
Haukar í miklu villuvandræðum. Fengi bónus í öllum leiklutum þessa leiks. Og klikkar fyrsta vítinu. Vítanýtingur okkar er ekkert voðalega spes. Nei, við erum 19-29 á línunni. Það er ekki gott. Og 20-30 á línunni. Kemur okkur í fórust í fyrsta skipti í dálítið tíma. Og áhorfendur beggja liða. Hérna vill Stúkan fá villu og Emil bara, já. Áhorfendur beggja liða eru farin að stressa sig á þessu. Kári, Dean Williams. Dean var með fullt vald á boltanum. Það er víst nóg þess að dagana að leggja bara hendurna falla á boltan. Þá eru þeir báða með vald á honum. Og Milka tekur frákastið. Nú þarf að keyra, einu fleiri. Khalil og Dean Williams. Og Dean Williams. Já! Nei. Dean Williams tekur hann að hlaupið inn í auglýsingaskiltin. Harfagóð, hver fékk villuna? Hver fékk villuna dæmt á sig? Ekki hugmynd. Sjá það hér. Prófaðu hérna núna. Þetta var erfið sókn en hafðist. Sjá þessa sendingu. Og það Flennard. Þetta er Flennard, já. Sjá þessa sendingu hjá Dominika Smilka. Flennard er þá komið með 4 villur einnig. Allir utan Kára í byrjunarliði Hauka er með 4 villur. Já. Þá bara var eitt markmið á okkar keflingum. Keyra á körfuna. Já. Fá það til að Það brjóta. munar strax að missa eitt sterkan hlekk. Já. Dean Williams á línunni. Eitt skot. Hittir ekki. En herru, þá Khalil Magnús. Þetta er kvöst í staðinn. Vá. 70-65. Þeir fyrir. Einn. Þetta var ekki end one. Það var end two. Já. Dominika Smilka ekki Kára. Og Khalil stillar. Og nú er við sjá hvað skemmtilegt. Oj. Þetta er Og einn á einn Emil farið. vantarlega farin úr húsi þá. Ekki húsi, hann fer að á bekkinn. Já, farin á vellinum ef hann fær dæmt á sig þessa villu sem að... Já, það breytir Já. engum hvort sé á gólfið ekki. Þetta eru 2 víti. Og núna vatna áhörnum til lífsins og klapp upp Keflvíkinga. Nóg eftir á leiknum, 3 mínútur 23 sekúndur. Góðar mínútur. Og það lifnar heldur betur yfir fólkinu okkar. Við skulum bara njóta þess. Herðu, Það var víst Haukur Óskarsson sem fekk á sitt villuna þar og hann er búinn að villast út af leiknum. hann er búinn að ljúka leikir í kvöld. Spurning hvort að Emil Barjas er búinn að því líka. Það er spurning. En með innkomi Vals á hann, við reiknum væntanlega með að þeirra líður á. Jú, Emil Barjas með sinni hefur fengið sína 50 villu Já. og er einnig út til okkar á leiknum. Og en þeir hafa ekki Hauk til þess að senda inn á í staðinn fyrir Emil, þannig að þeir setja... Hvern setja þeir inn á? Setja Kristinn inn á. Fimm stiga forysta Keflvíkinga sem Töluðum um þetta. eru á línni. Töluðum um þetta Sindri hérna í fyrsta leikluta þegar Emil á strax komið með 2 villur og hann þurfti að passa sig. Sem hann náði nú að gera meira hlutan á leiknum. Já. Khalil hittir úr fyrsta. Já, 6 stiga munur. Khalil heldur betur að lifna við núna svona í seinni hálfleik. Hún í 4. leikluta. Hann er komið 11 stig. Bingo. 12 stig. Nú þurfum við að halda áfram að loka fyrir. 3 mínútur eru langur tími í körfuboltaleik og það er hægt að skora fullt af stigum á 3 mínútum. Flennard Whitfield. Kemur hann með Kára. Það er gjörsamlega að vera að reyna að negla menn niður hérna. Dean Williams og Flennard. Hvað gerir Flennard? Flennard! Vá maður!
Þvílíkur maður. Minkar til 5 stig. Dominika Smilska. Hvað gerir Dominika Smilska? Hann fer bara og nefnir út. Og Dean Williams. Já. Gerald hafði engan áhuga að brjóta á honum með það, svo þá hefði hann vitast út af leiknum líka. Og Khalil, hvað fá hann sjá? Ég gjörsamlega trúi ekki því sem ég var að sjá. Þetta verður í fannarskammar, ég get lofað því. Eru Kefling að vinna boltan aftur? Vá! En þetta var illa gert á Khalil. Einu orð sagt. En ef það er eitthvað sem körfuboltamenn eiga að gera, þá verður að skora á svona opnu körfum. Já. Dominika Smilska. Rennur mjúklega á honum. Hann er ekki dísuvél, hann er gufuvél. Og Dominika stelur boltanum! Býtum! Já, Ísak, staðan í hinum leikunum. Það er nú... Já, herri, við vorum alveg bara gjörsamlega uppteknir á þessum leik hérna. Staðan Njarðvík KR er þannig að já, í hálfleik er 40-31 fyrir KR. Þú sást hann uppi. Kári Jónsson. Keflingar er að spila hörkuvörn. Guðmundur Jónsson. Brýtur, já, réttilega. Já, Grindvíkingar eru búin að vinna Valsmenn 90-68. Pökkuðu saman. Stjarnan unnu Þór Akureyri 107-86. Og síðan eru aðri leikir á morgun. Já. Kári Jónsson. 9 stiga munur. Attack him, guys, come on! Flennar. Já, Dean Williams bara heldur áfram að fljúa upp á 3-4 hæð. Let's go, D-boys! Push ball! Hjemme! Og næstu í sóknarvilla á Hörður Axel heldur áfram, kemur hann inn á Milka snýr sér í 4 hringi og setur hann á. Já, 11 stiga munur. 78-67. Keflvíkingar virðast vera að sigla þessu heim. En það er mínúta eftir af leiknum. Sjældur Robinson. Og Villa, réttilega, já. Á Guðmund Jónsson. Sem fær, bara sína 3. villu hér í kvöld. Já. Og á einhverjum 18 mínútum er það ágætlega gert fyrir Guðmund Jónsson. Já. Því að hann fær líka bara Villa að koma inn á völlin. Já, eins og einhver klármaður sagði eitt sinn. Það hjálpar þér ekki að heita Guðmundur Jónsson í íslenskum körfubolta. Nei. Mögulega í færi, sko. En Gerald setur fyrra vitið honni. En Alexander, við ætlum að vera með live viðtöl. Við ætlum að vera með viðtöl í þráðbeinni. Þannig ekki fara á skjánum. Nei, strax eftir að leik líkur munum við fara í viðtöl í beinni. Við munum fyrst fá Valur og Valsson strax á gólfið til okkar. Já. Þannig ekki fara á skjánum. Straight after the game we'll have live interviews. And first one is gonna be Valur Orri Valsson, so don't leave YouTube. Hörður Axel, kemur hann Milka, já, hann mallar bara áfram. Já. Hann er að klára þennan leik. 11 stig og hálf mínúta eftir. Það er Gerald í þristinn, hittir ekki við Keflavíkurbolti og við eigum skotlukkuna og þá er leikurinn bara búinn.
Þessi bara driblar þetta út. Fyrir sér og við skipta máli þessu. Og leiknum líkum 11 stiga sigri Keflavíkur 80-69. Farið ekki langt því að við erum að fara að detta í viðtöl í beinni útsendingu bara eftir nokkrar sekundur. Við þurfum bara að fá mikrofóninn niður. Sindri er að vinna í því eins og þá taka bara við ætlum að fá Val Orra í viðtal til okkar hérna bara núna strax. Þeir eru að vinna í myndavéla og mikrofónamálum. Valur Orri Valsson í viðtali. Hægur svona til að byrja með sko, en gott að vinna með 11 stigum. We're going to change to English for a little bit. Welcome back, Valur. Thank you. You have pretty loyal fans abroad. Yeah, some of them, my roommates back home in Florida. Good to be back. Yes, sir. All right, enjoy. Thank you. Já, þetta var Valur Orri Valsson. Spurning að við fáum næsta mann í viðtal innan skamms. Maggi, gott. All right, Khalil, pretty tough game. What are your first thoughts after the game? We were kind of sloppy coming out, you know, we had like a 3-week break, but I think we picked it up in the fourth quarter and got the win, so that's all that matters. I agree with you, pretty sloppy the first like 3 quarters, especially third quarter. But good fighting spirit like in the last 6 or 7 minutes brought us to win home. Yep, we figured out how to do the little things, we just, you know, playing hard, getting rebounds, getting stops, stuff like that, and then took care of itself. Haukar, their field goal was horrible. They were only like 30-something% over the whole game, but we weren't able to, you know, push them away from us. What are your thoughts about that? We just didn't get a rhythm till really, really late, you know, we're still kind of rusty, you know, get that rest off because we haven't played in a while, like I said, but we'll figure it out. Good to be back after the break. Yes, sir. All right, man, thank you, enjoy. Thank you, too. Já, Khalil, Ulla, Ahmad, virkilega ánægður með sigurinn. Vonandi að við fáum kannski eitthvað þjálfara hérna í viðtal innan skamms. Hæ. Þetta var Hilmir. Pappans er að vinna hérna sko. Já, við erum konur með Hjalta. Já, við erum bara hérna í beinni. Hjalti, erfiður leikur og í rauninni eins og Khalil orðað mjög sloppy svona framan af. Við vorum rosa rykkaðir, eiginlega bara umulegir, sérstaklega í öðrum og þriðja leikluta. Svo svona kom smá í fjórða, Milka ákvað að gera sig í gang hérna seinustu 3 mínúturnar og það var kannski munurinn, rauninni. Já, sammálaðir, annar og þriðja leikluti hrikalega slappir og það var hérna í þriðja leikluta, það var ekki fyrir að voru 6 mínútur búin á leiknum en þá var staðan 1-0 fyrir okkur í þriðja leikluta. Í rauninni bara heppnir að Haukar gátu ekki neitt á móti á þeim tíma. Já, ég meina bæði lið voru bara léleg, það var að segjast alls verð. Ég hugsa að þetta hafi verið bara eitt slagasta leikurinn okkar í vetur og mögulega Haukaleikurinn líka, eða svo veist, leikurinn hjá Haukunum. En þú veist, það er erfitt, 3-4 vikur í hvíld
og koma síðan og gera sig upp, allir spenntir og rosa gaman, en þú veist, það er rusty, það er bara viðbúið. Þannig er virkilega mikilvægt að taka sigurinn þrátt fyrir ekki góðan leik. Já, algjörlega, 2 stig eru 2 stig og sigur og við tökum það. Nákvæmlega, takk hérlega fyrir allt og gangu vel. Takk hérlega. Já, þetta var Hjalti, þjálfari Keflvíkinga, virkilega sáttur eins og hann sagði. Alexander, þú kemur kannski hérna með mér. Já, Hjalti, sloppy leikur. Hann sagði að þetta verður okkar versti leikur í vetur. Já, bara rétt á hann. Þetta er eiginlega bara, þú veist, bæði liður bara grunnlega reyku eftir þetta hlýi og Keflvíkingar voru bara minna reykir. Já, þarna okkar seinustu mínútur í fjórðuleikluta er í rauninu bara afreka hennar sigur, ef við getum orðað þannig. Já, þetta er bara, við bara keyrðum þetta bara í gegn og við bara hörkuðum þetta út og tókum þetta bara á því og bara, þú veist, þeir vissu það að þeir væru í villuvandræðum, þannig að þeir gátu ekki spilað of kannski harkalega vörn, þannig að það var svona svolítið það sem hjálpaði okkur líka held ég. Nákvæmlega, meira var það ekki? Nei, við hefum ekki að reyna að hitta. Jú, það verður rosa gaman að hitta, það verður voða gaman að hitta á einn haukamann. En við þurfum bara að bíða eftir því, þannig að þið kannski... En Valur Orri mætti hérna við þetta. Hann var nú ekki mjög peppaður í það, hann finnst greinilega ekki mjög gaman að vera í viðtölum. Það breytist vonandi þegar hann kemur í Keflavík. Já. Það var gaman í viðtölum. Já, hann verður oft í viðtölum hérna Keflavík. Enda við miklu trúðar. Nennir þú að hlaupast og ná í hann Ísrael? Já. Já, hann Ísrael Martin, þjálfari Hauka, að koma inn í viðtal. Israel, just 1 minute. Yep, okay. Israel, this game was pretty strange. Both teams pretty sloppy, like until the third quarter. What are your first thoughts after the game? Same as you. I mean, you exactly say what. I mean, everybody watched it today. You know, I mean, we didn't start very well. I think the first 10 minutes, but I think second half was very good for us. 15 minutes, and then the game in. I mean, in the last 3-4 minutes, we were tight, and they got like you know. They find a way to be more physical and to pressure a little bit more and to be more consistency, you know, defensively and offensively, and they take the win. I mean, it was just 2 minutes game for me, you know. The otherwise was like both teams just playing like you say without out of rhythm and. But yeah. Your field goal for your team was pretty bad. You're not hitting the baskets you're used to be putting down. Was just rustiness after the break? No. We has been practicing for whole break. Yeah. So sloppy game from both teams, but you were close to bringing the win. So just heads up to the next game. Of course, we got Njarðvík. You know, we play Thursday against Njarðvík. I know Njarðvík. So now, yes, we are gonna, you know, get ready for the next game physically and mentally, and we are gonna be prepared like every game. Thank you for coming, Israel. Okay, you're welcome. Thank you. See you, man. Bye. Já, Alexander, þetta var Ísrael. Hérna hörðu í smá stund líka. Já, hörðu, kemur hérna í eina mínútu með okkur. Já, hörður, eins og allir eru búin að segja hérna í viðtali hjá okkur, þetta var bara svona sloppy leikur. Já, algjörlega. Það var alveg bara þess merkja að við erum ekki búin að spila í langa tíma. Og hérna fannst ég samt varnarlega nokkuð þéttir, en sóknarlega var þetta rosalega stirt og hérna þröngvað. Eitthvað svona sem við höfum ekki þurft að díla við, sérstaklega eftir áramót. Þannig að hérna, já, vonandi skrifast það bara á að langt síðan við spilum. Við rættum það hérna milli okkar í þriðjuleikluta, einmitt eins og þú segir, sóknarleikur var mjög þvingaður og tilneyddur. Gekk illa að finna menn og við vorum alltaf að spila langar sóknir sem enduðu í annað hvort í skóklukku eða slæmum ákvörðunum. En í rauninni bara gott að vinna þrátt fyrir að spila illa. Já, algjörlega. Það er náttúrulega hérna styrkleikamerki góðs liðs að vinna þótt maður spila ekkert rosalega vel. En hérna varnarleikurinn var bara það þéttur að við fengum ágætis buffer sóknarlega og hérna við þurfum að fara vel yfir þetta hvað var að klikka og þetta er kannski aðeins öðruvísi vörn heldur við erum vanir að spila á móti og þeir hérna þjöppu tegin alveg svakalega mikið og hérna já og við vorum ekki að hitta til að byrja með úr skotunum á vikuliðinni þannig að hérna þá endaði með að menn hætti að skjóta og þá var þetta ennþá þröngar heldur en þurfti að vera. Meira var ekki að vera, takk fyrir og gangi vel. Takk. Já, góð viðtöl við flotta menn. Ég held að það sé komið gott í bili. Já. Við viljum að nýtt tækifæri líka að minna á styrktarreikningin okkar. Það má alltaf styrkja starfið hjá okkur.
bæði þetta starf og bara almennt deildana hérna. Já. Þungt starf að reka en ekkert sem við viljum vera án í bæjarfélaginu. Nei, líka ef það er einhver fyrirtæki sem vilja leggja okkur lið, þau eru bara í þessu sjálfboðavinnu og þetta er bara til þess að bæta búnað og störf. Og styrkja störf deildarinnar í rauninni. Þetta er þá megið endilega annarkvort sitja ykkur í sambandi við okkur eða knattspyrnudeildina, þeir sjá þetta fyrir okkur, þeir eiga þetta og þannig að já, annars bara held ég að við förum að segja þetta Já, meira var það ekki. Tækniteymi Keflavík TV, Einar og Maggi, þökkum kærlega fyrir það. Ég og Alexander þökkum á kærlega fyrir. Og já, vonandi sem fyrst. Meira var það ekki, áfram Keflavík? Nei, áfram Keflavík.